ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, ndi monga momwe mukuonera mu zithunzimo mukutha kuona kuti kuli ndithu anthu osiyanasiyana amene afika kuno kuzakhala nawo pa mwambo umenewu. Tikhale tikuyankhula ndi anthu amenewa mmodzi azikhala ndithu akubwera pano kuti tiyankhule nawo kuti iwowo kumva bwanji za imfa imeneyi ya Brian Banda. Ndiye tikhale ndithu tikuyankhula nawo malo kunoko kuti inuyo mumve kuti iwowo kuzika bwanji. Ndiye mukudziwa inu kuti iwowo pokhala olemba nkhani analinso pansi pa bungwe la olemba nkhani mdziko muno lijama litchula kuti MISA Malawi chapter etu limene li bungwe limene limayang'anira ndithu olemba nkhani mdziko muno la MISA. Ndiye tikhalenso tikuyankhula ndi akuluakulu ochokera ku bungwe limeneli la MISA Malawi. Pakadali pano ndili ndi president amene ndi mtsogoleri wa bungwe limeneli la MISA Malawi, Felix Washoni. Mwadzuka bwanji Washoni? Ndadzuka, mwadzuka bwanji? Tikulira tikudziwanso kuti MISA Malawi nayonso ikulira kuti yataya munthu amene anali wamkulu. Pamene anafika Banda anapambana pa utolankhani, anafika ndithu ponena kuti manena kuti media manager. Inu ngati MISA mukwalira bwanji Banda? Ife ngati MISA Malawi ndife okhudzidwa kwambiri, okhumudwa komanso olira kwambiri ndi imfa imeneyi ya bambo Brian Banda amene anali mmodzi mwa ife. Brian Banda anayamba ndithu ntchito ya utolankhani pakanthawi. Ku Capital Radio anagwirako, ku MBC mbiyo anagwirako, ku Times pano anakwera kufika no pa Director General wa bungwe la MBC. Izi zikutanthauza kuti tataya munthu amene anali ndi experience, ukadaulo, luso pa ntchito yake, amene akanatha kuphunzitsa ambiri achichepere amene panopa abwera kuzajoyina industry imene ya media. Choncho ngati MISA Malawi ndife okhudzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi. Kubwera kwawo atasankhidwa ku MPC timamva anthu akuluakulu ku MPC akufotokoza kuti amafunitsitsa kuti iwo MPC khale yosinthika, kuti ndi wireless ya Malawi. Amalawi onse azipereka ndemanga zawo ku imeneyi. Bunge la MISA nthawi zambiri so limatha kukhalanso ndi ma issues ndi mmene MPC imaulutsira nkhani zake nthawi zina. Mumamva bwanji mfundo ngati imeneyi kubwera kufuna kusintha zinthu ku MPC ngati MISA? Ngati MISA ife zimene titamva tidadzilandira ndi manja awiri, kuti zikuoneka kuti anali ndi masomphenya okuti asinthe kachitidwe kena ka zinthu mmene MPC imayendetseredwa. Ifeyo ngati MISA takhumudwa kwambiri chifukwa china kuti ndi sabata yatha yomweyi imene tinayankhula nawo Banda, ineyo tinabook appointment ngati MISA kuti tikumane ndi MPC kuti tikambirane ziwiri zitatu pa ulendo wathu umene tikuyenda okumana ndi nyumba zoulutsira mawu zosiyanasiyana. Brian Banda adanena kuti mumva kuchokera kwa secretary wanga kuti tikupatsani date iti appointment kuti tikumane. Ndikhulupirira kuti ndi mwayi umene ifeyo tataya oti kanatha kumva masomphenya awo kuti kodi iyo amafuna kuti MPC iyende bwanji. Komabe ndi bungwe apezeka ena kuti adzayendetsa bungwe limeneli. Ife ngati MISA tili pano tizagwira nawo ntchito. Muna pamene mukupitanso kukagwira ntchito zina zimene zili kuno, timangofuna mungochita summarize kuti olemba nkhani apa dakali pano aphunzirepo chani pa mmene Banda amagwirira ntchito? Olemba nkhani apakali pano aphunzire kuikonda ntchito. Ntchito ya utolankhani ni ntchito yabwino kwambiri. Brian Banda ntchito yake amayikonda. He was passionate about his job. Anali munthu woti anali ndi luso lake la kubadwa kwake pa ntchito imene amagwirira. Anthu aphunzire zinthu ngati zimenezo, aphunzire kulimba mtima. Brian Banda samaopa pofunsa mafunso ena aliwonse kwa anthu amene amacheza nawo, anali olimba mtima. Choncho ndipemphe achichepere amene ayamba ntchito imene ya utolankhani mdziko muno kuti aphunzire kwa malemu Brian Banda kukhala odzipereka kwambiri, olimbikira pa ntchito yawo kuti nawonso adzafike pake penipeni pokuti adzati kugwira ntchito bwino. Tathokoza kwambiri.
tikufunira ndithu kulira kwabwino pepani kuti tonse tikulira. Amenewo ndi mkulu wa bungwe la atolankhani mdziko muno la MISA Malawi, Felix Washon. Top of the morning to you. We are live here at Mthunzi funeral parlor here in Blantyre, where families, friends, colleagues, and the media fraternity is here to witness the collection of the body collection of late Brian Banda, who until his death yesterday morning was the Director General of Malawi Broadcasting Corporation. We are engaging a lot of people who also worked with Brian Banda who are here. We are talking of media veterans. We are talking of people, members of the public, who also spent time watching, listening to Brian Banda. Padakali pano ndili ndi Jonathan Kuku. Jonathan Kuku ndi mtolankhani ndithu, wolemba nkhani ndithu wapakanthawi, ndipo anagwiranso ntchito ndi Banda munjira zosiyanasiyana kuphatikizaponso ku Times. Ndiye tili nawo pano pepana Pankuku chifukwa cha imfa imene ya mzanu Brian Banda amene inuyo magwira nawo ndithu ntchito pakanthawi yayitali muli ku Times. Naleke nkhani yosautsa kwambiri, nkhani yodzidzimutsa kwa ife amene tinagwira nawo ntchito kwambiri. Akakhala kuti munaona mumva munthu kuti akudwala kwa kanthawi yayitali, umafika ponena kuti zangayo anadwala kapume. Komano weya wakumana ndi munthu masiku angapo apitawo mwacheza kenaka nkumadzamva kuti wadanthawi chepa nkumwalira, ndizopweteka kwambiri. So ine ngati nzake amene tagwira nawo ntchito very closely, ndizopweteka ndithuti. Inuyo mwakumbukira bwanji Banda? Tikukumbukira amene mmachita host ma program, pena kumakhala ngati kuti mukukangana ndithu, mukukalipirana, kuunikirana. Anali munthu otani makamaka mukachoka pomagwira nawo ntchito paja kuti mwina program ya tentha pena mmati hot current ya tentha? Anali munthu otani nthawi imeneyi? Ndiyambire osati ikatha tili mu program imene tagwira ntchito kwambiri Brian ndi program ya hot current. Chinthu chimodzi chimene sitinganchotsere Brian even as sakutimvera pakadali pano, ndiyonena kuti Brian anali munthu onena kuti ndi waluso limene litenga nthawi kuti tidzalipezenso ku Malawi kuno. Anali munthu mmodzi amene olimba mtima. One exciting thing about him as a presenter, as a host of the hot current, anali uchionera kuti umapanga naye jail very easily. Anali munthu onena kuti umaita kudziwana onena kuti akalankhula pa bandawa afune nkagunde apo. That kind of jailing inatipangitsa kuti mwina anthuso adzitsataso program ija kwambiri. So kuchoka kwake ngati ine munthu tikunena kuti ngati dziko taluza, nafenso taluza nzathu amene samapanga contribute kwambiri to the media fraternity. Pepani ndipo zimene zachitikazi zosachita bwino. Amenewo ndi Jonathan Kuku, mmodzi mwa anthu amene ankagwira nawo ntchito ndithu Brian Banda ku wireless ya Times. Imene tafotokozera muja kuti kunako kwafika anthu osiyanasiyana amene akulira ndithu imfa imene ya Brian Banda. Komanso kuno chimene chichitika nchonena kuti kukhala mwambo wa mapemphero pang'ono kenako thupi tili alinyamula kupita nawo ndithu ku kachisi amene amapempheresanso Brian Banda kumene ndi ku Chirobwe. Nde pano ndilinso ndi mmodzi ndithu mwa anthu makamaka akuluakulu ndithu amene padakali pano ndikhoza kunena kuti anazungulira, anachita evolve kuchoka mu newsroom kugwira nawo ntchito so Banda mwanjira ina, komanso kukhalanso maudindonso ena ndi ena okhuza utolankhani. Ndi amene tikhale ndithu tikuyankhula nawo, tipitirize kuyankhula nawo anthu amenewa. Padakali pano ndili ndi Mai Dorothy Kachitsa. Mai Dorothy Kachitsa kungotengapo kambiri pang'ono chabe anagwiranso ntchito ndi Brian Banda nthawi imeneyo adakali kanyamata ku MBC nthawi imeneyo, koma chifukwa cha maudindo ena anakula. Tikunena pano Mai Dorothy Banda ndi wamkulu ndithu wa gulu la makamaka Mai Dorothy Kachitsa ndi wamkulu ndithu wa gulu la amayi amene amachita utolankhani mdziko muno lotchedwa kuti Wome. Ndakulandirani komanso pepani kwambiri chifukwa cha imfa ya Banda. Inu muzawakumbukira bwanji Banda? Brian Banda timukumbukira munjira zambirimbiri. Mmene mwaneneramo nagwira naye ntchito limodzi ku MBC. Nthawi imeneyo anatijoyina kumene timati ku reporting unit.
tinali atolankhani, tinagwira ntchito limodzi kwa nthawi yochepa, koma anachita zinthu zazikulu nthawi yochepa imene tinagwira nayo ntchito limodzi kwa MBC. Kuchoka pamenepo mmene mwaneneramo kuti ndi maudindo amene tili nawo, abanda atithandiza kwambiri ife ngati bungwe la Association for Women in Media limene limayang'anira amayi amene ali atolankhani kuno ku Malawi. Posachedwa apa tinakaonana nawo kwauza za masomphenya amene tili nawo ndi kuti bungwe la MBC litithandize bwanji kupita chitsogolo, komanso kwathokoza kuti iwo anayika patsogolo amayi amene amagwira ntchito kwa MBC amene ali atolankhani kuti ndi amene ali ambiri ku bungwe lathu la Aome. Tikwalira mukugwira nawo ntchito abanda iwo pokhala mkulu wa MBC, mbuyo mungamakhala nkhani zina zonena kuti mwina ku MBC amayi samatuluka, samapatsidwa mpata onena kuti atuluke akachite nawo participate mu zilinganizo zosiyanasiyana za atolankhani achizimayi. Anakumasukirani bwanji ndipo anakuonesani chinthu chotani tofuna kugwira ntchito ndi amayi kuchokera ku MBC? Iwowa mmene tinakambirana makamaka nkhani ya zinthu zimene tufuna tichite ngati bungwe la Aome, anatiuza kuti ndokondwera kwambiri chifukwa chokuti mu ntchito yathu ya utolankhani amayi sambiri amene ali m'maudindo akuluakulu mu nyumba zathu zowulutsa mawu komanso zofalitsa nkhani. Nde anati akufuna kuti aonetsetse kunena kuti amayi amene ali kwa MBC atengeko gawo munkhani ya maudindo akuluakulu mu nyumba zowulutsa mawu makamaka kwa MBC kumene, komanso anatilimbikitsa kunena kuti tidzawuza amayi amene wakunena kuti kukhala pa udindo ndi chinthu chabwino kwambiri, poonetsetsa kunena kuti adzibweretsa mawu amene amayanjanitsa tonse ngati atolankhani osangoti amayi okha. Chabwino. Pepani pa nthawi ino imene mukulira pepani amenewo ndi mayi Dorothy Kachitsa, mmodzi mwa anthu amene anagwira nawo ntchito abanda komanso ndi wapampando ndithu wa gulu la olemba nkhani la amayi mdziko muno la Aome. Tikunena kuti tikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana amene afika kuno ku nyumba ya chisoni ya Mthunzi. Ndiye tikamakamba nkhani zofalisa mawu, kulusa mauthenga osiyanasiyana mdziko muno Malawi, sitingakambe nkhani imeneyi mpaka kufika kumayinde kuchindeyinde kumapeto osatchulapo dzina la Wellington Kuntaja amene ndi amodzi mwa anthu amene anatumphula nkhani kulusa mawu komanso kukamba nkhani zosiyanasiyana tikamakamba kuno ku Malawi. Mu nthawi imene amagwira ntchito imeneyi kwambiri ndikukhulupiriranso kuti amatha kukumana ndi Brian Banda mu njira zosiyanasiyana. Takulandirani Wellington Kuntaja komanso pepani chifukwa chotaya mbale amene anali wa pamtima. Mwalira banja Banda? Ine ndalira amenewa mwina ndi solo la nsonga ziwiri. Nsonga yambirira Brian Banda timachokera kudera limodzi. Oh yes. Ndiye ndikumulira ngati mwana wa kumudzi. Oh yes. Iyo chamachokera mudzi mwa Banda village chakufupi ndi kwa Mvundula uko. Tiye Kunthembwe. Yes. Nawo Tiye Kunthembwe ndi Tiye Kuntaja ndi mafumu amene kuchoka Blantyre kuno kumatsika kumakafika kunkula uko. Ndamene adayangata dera limeneli. Yes. Modero kuti iye amachokera kwa Kunthembwe mwa Banda, ino amachokera ku headquarters kwa mfumu Kuntajako. Muzochitika zake Brian Banda akukula. Ndi kuti no timamona kukula. Ndi mwana kwa ine. Komanso yekha mawu ake ankamanena kwa anthu amene amachita admire pakhani ya utolankhani. Mukamanena kale ali ku school ya iyo jamatona inafe. Yes. Amatona amachitonenera atu kuti ine ndifuna nzapanga zimene inu mwapanga. Exactly. Koma chinandabwisa nchonena kuti adapanga mutiposa. Fa inafe ngati timankhula apunja koma mmene amafunsira mafunso mnyamata uyu nthano mandira kuti iyeyu zikuti bwanji adabada na luso limene nunafeso sebe dabwa lidachokera kutumpha kuchokera kuchileka naye ambasi ntchito zosiyanasiyana. Lero ndi mwana amene ine nunamchita admire kuchokera ali wang'ono koma anafikisa poti mpaka na anapanga zinthu zamphamvu zonse zimene ankhale dziko la Malawi likudziwa. Atolankhani amene akubadwa padakali pano akubwera ali mu industry padakali pano aphunzirepo chani mwamsangamsanga kuchokera kwa Abanda? Abanda aphunzirepo kulimba mtima, aphunzirepo kukhala ndi cholinga chodziwa kuti kodi utolankhani ntchito yake ndi chani, kuwapatsa anthu zina kuti azidziwe komanso kuwauza anthu zinthu zofunika zenizo. Ndikune kuti akangotero apanga utolankhani umene ndithu makhala kuti anthunso kumadziona kuti utolankhani ntchito yake ndi iyi. Chifukwa zambiri anthu manka utolankhani osadziwa kuti ngeni chani koma Brian Banda anopanga utolankhani kuti uoneke kuti ukukhoza kupanga chitukuko cha dziko, can contribute to
the growth of the nation. Pepani kwambiri akuntaja chifukwa chotaya mbale ameneyo ndi a Wellington kuntaja mmodzi ndithu mwa ma veteran o nkhani zokhuza kufalisa mawu mdziko muno komanso anali ndithu anzawo a Brian Banda momwe tafotokozera muja kuti kunoko kafika anthu osiyanasiyana amene akubwera ndithu kuzachitira umboni kunyamula thupi la malemu Brian Banda kuchokera kuno ku nyumba ya chisoni ya mthunzi kupita nawo ku Chirobwe kumene kukachitike mwambo wa mapemphero. Tikunena kuti Banda amagwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizaponso amayi ndithu amakhala nawo bwinobwino kuchita host ma program osiyanasiyana achitukuko, ma program andale ya zaumoyo, ma program osiyanasiyana mdziko mwathu muno dziko la Malawi. Pakadali pano ndili ndi mmodzinso mwa anthu amene anagwira nawo ntchito kumene ku Times, mayi Leah Malekano amene wanso padakali pano chifukwa chakukwera kwa maudindo akugwiranso ntchito zina ku nduna umene wazofalitsa nkhani. Ndakulandirani mayi Malekano choyambirira pepani kwambiri chifukwa cha kuluza ndithu kutaya mbale amene inu pakadali pano chithunzithunzi chake ndi zimene amachita zidakali mutu. Ndinene kuti kulankhulaku mwina tungolankhula kuti tikungolenera kulankhula komano kuima panopa ndikumanena kuti tikukamba za malemu Brian Banda ndi chinthu chowawa kwambiri, ndi chinthu chimene pofika panopa kwa ineyo personally ngati Leah Malekano chikundivuta kuchimvetsetsa. Nditabwera pamalo pano ndimaona ngati kuti mwina ndangobwera pena kukanika kumvetsetsa, koma mmene ndayamba nokuona kuti kodi zikuchitikadi kuti Brian Banda wapita ndi chinthu chowawa kwambiri. Ineyo Leah Malekano ndagwira ndi ntchito ndi Banda pobanda kwa kanthawi kochepa, koma ngakhale ndikunena kuti ndagwira nawo ntchito kwa kanthawi kochepa, koma ndi munthu amene kuyambira kalekale ife tili ku sukulu tikuphunzira za utolankhani. Mwinanso kuti tipite ku utolankhani komweko ndi chifukwa cha ntchito zawo zimene tinkaona nthawi imeneyo. Ndikumbukira ali ku Times ku Capital FM akupanga Capital Straight Talk. Ndi program imene timayimvera kwambiri tili ana achichepere. Popita ku skulu amatilimbikitsa nthawi zonse, timaganizira voice yawo ndi kulimba mtima kwawo. Apena so kumaita kuyesezera mawu awo kuyesezera kuti mwina uzimveka ngati iwo ndikumachita kuyesezera, ndikumaona kuti munthu olimba mtima chonchi bwanji kumakumana ndi nduna a president kumafunsa mafunso mosanjenjemera mosatere kumayimirira ndithu a Malawi. Chinali chinthu chotilimbikitsa kuti mpaka nanafenso timalimbikira utolankhani wathu kuti tizafike pamene iwo anafika. Pa nthawi imene ndinapita kukagwira ntchito ku Times ndikukakumana ndi Brian Banda ndikumagwira nawo ntchito ndithu limodzi. Kwa ineyo ndinachitenga ngati kuti ndi chinthu chapamwamba kwambiri, komano chimene chinandilimbikitsa ndi munthu uja kuti nanenso ndinali mtolankhani, koma ndikamamuona ndimamupatsa ulemu waukulu kwambiri. Ndikati ulemu waukulu mundimvetsetse chifukwa chokuti ndi munthu amene even panopa sungathe kunena kuti ineyo ndikhoza kupanga zija zimene Brian Banda amapanga. He was a unique person payekha. Amafunsa mafunso molimba mtima mosawopa mongoyimira Malawi, pena mwina kumachitanso kufika paja pofunsa funso limene olo even iweyo ngati mtolankhani sungaliganizire, koma iwo amatha kufika madera ngati amenewo. Kupatulapo zimenezozo ndi munthu onena zokuti amalemekeza amayi. Makamaka kwa ifo kuti tikutumphuka kumene amakulemekeza, komanso kumatha kumakupasa upangiri weniweni mokutenga ngati kuti iweyo mwina ndi mwana wawo kuti akuphunzitsa ntchito. Nde kumva lero kuti Banda apita ndi chinthu chowawa kwambiri, ndipo tizakumbukira chifukwa chakulimba mtima kwawo, koma pamwamba pa zonse kuyimirira Amalawi. Ndakuthokozani kwambiri chifukwa chopeza mphamvu pang'ono kuti tiyankhulane mu program imene. Monga mmene takhala kufotokozera muja kuti Brian Banda samangogwira ntchito ndi olemba nkhani azinzawo okhayi. Brian Banda amagwira ndithu ntchito ndi anthu osiyanasiyana maderanso osiyanasiyana ndithu mmene zokhuza dziko lathu lino la Malawi. Ndiye anthu osiyanasiyana ndi amene afika kuno
ku nyumba ya mthunzi makamaka imene kuno ku Blantyre ndithu kufuna kuchitira nawo umboni kunyamula thupi la Brian Banda kupita nawo ndithu ku mpingo umene iwo amapempheretsa. Tikumva kuti anali ndithu mtumiki wa Mulungu akhale akupita ku mpingo umenewo. Iwo wansotu ankachitanso maprogramu ena okhudza ndale ndi andalenso nawo kuno aliko kufuna kuchitira umboni mwambo umene ukhale ukuchitika kuno. Pakali pano ndili ndi mayi Maria Ndasowa amenenso ndi wodziwika bwino kwambiri tikamakambanso nkhani za ndale mdziko muno, komanso ndi mkulu wa amayi ku chipani cholamula boma cha DPP. Pepani mayi Maria Ndasowa chifukwa cha ku ndithu imfa imene ya Brian Banda. Indu ngati anthu andale muzawasowa bwanji mukuchita kwawo maprogramu awo amachita motani tikamakamba nkhani za ndale, amafuna kuti zipanga ndale zotani mdziko muno, ndale zotukwanizana kapena ndale zotani Abanda analotani? Choyamba ndimafuna ndipepeseko kwa president athu Professor Arthur Mutharika komanso amayi Gertrude Mutharika ndi amalawi wonse ku chipani chathu cha DPP komanso zipani zina. Ife anthu andale Brian Banda tinagwira nawo bwino kwambiri ntchito. Ife amayi anatiyikaso patsogolo ngati munthu amene anali ku media, anatitukula kutiyika amayi pa map kwambiri, ndipo chinali chinthu chokhudza kwambiri dzulo pamene tinamva kuti m'bale wathu Brian Banda watisiya, andi tindi chisoni kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi. Pa nthawi yomwe timakonzekera chisankho cha pa 16 September. Yes. Ankachita maprogramu osiyanasiyana kukhuzana ndi chisankho chimenechi. Yes. Anayankhulaponso mawu ena kunena kuti kuwapempha Malawi kuti pa 16 limene tsiku limenelo linali pa 15 ndikakumbukira amana kuti mawa mukhoza kunyamuka ngakhale musanasambe. Yes. Muzasambe mukabwera. Yes. Walimbikitsa anthu kuti akachite ndithu akasankhe chisankho akaponye voti. Mumamva bwanji akamawalimbikitsa anthu nkumawauza anthu kuti akaponye voti, madera onena kuti mwina inuyo ngati anthu achipani simatha kufikirako ndikumakako pa anthu? Nkhondo imene anamenya Brian Banda kuti dziko lino libwerere kuchitukuko kuchoka ku umphawi umene amalawi anali nawo ndi nkhondo yayikulu kwambiri, andi ndichotikhuza kwambiri ngati ife abereki azimayi kuona kuti Brian Banda sanadyerere ufulu umene wamenyera, chifukwa tangokhala mboma kanthawi kochepa anampatsa udindo kuti athe kuyang'anira MBC imene inali ntchito yayikulu kwambiri, sanayigwire, wangoyigwira nthawi yochepa ndikutisiya. Nde ifeyo ku chipani cha DPP amayi onse ndokhuzidwa kwambiri chifukwa cha nkhani imeneyi, ndipo anayesetsa kuyankhula ndi wina aliyense kuti tipite kusintha, kuti boma lisinthe, amayi ana achoke mu umphawi. Ineyo kwa ine Brian Banda anali msilikali, sanali munthu wamba, mzimu wake unali wamphamvu kwambiri, amatha kuyankhula chinthu ndipo chinthucho ndikuchitika, amatha kuyankhula chinthu kumenya nkhondo chinthu mpaka nkhondo ija ndikuwina. Ndikuona kuti tata msilikali kwambiri kumbali yathu ife azimayi komanso kumbali ya ndale. Pepani tikufunirani zabwino zonse. Tikunena kuti kunoko Brian Banda amacheza ndithu ndi anthu osiyanasiyana, amakhudza miyoyo ya anthu osiyanasiyana mdziko lathu lino, dziko la Malawi. Kuno kumene tili kumthunzi kwafikanso anthu osiyanasiyana, andale, anthu ochita malonda, amabizinesi, onse ali kuno ku nyumba ya mthunzi kufuna ndithu kukhuza makamaka kuchitira umboni mwambo wonyamula Brian Banda kupita nawo ndithu ku malo amene kukakhale mwambo wa mapemphero. Iwo anali munthu ndithu mkulu wa mpingo amene amapempheresa ku church imene ya kuchirobwe. Nde kuno kuli ndithu mene tifotokozeramu kuti kuli anthu osiyanasiyana amene abwera kuno kuzachita nawo ndithu umboni kuti Brian Banda andithu akunyamulidwa ndithu kuno. Ndifuna ndingoyankhula ndi anthu wamba chifukwa chonena kuti iwo amakhudza wina aliyense, maprogramu amene amachita amafikira ndithu munthu wina aliyense. Pepani bambo anga, pepani mwabwera nawo kuno ndithu ku nyumba ya chisoni imene imafuna mukuti pasa chithunzithunzi kuti inuyo mukukhuzika bwanji ndi imfa imene? Imfa ndiyo moti inenso ndi mmodzi wa anthu amene ndakhuzika kwambiri chifukwa ndali ndi appointment nawo. Pepani moti ndafika dzulo ndikumazamvanso zimenezi, ndine mmodzi mwa anthu oyimba mdziko muno. Pepani amene wa mmodzi mwa anthu ndithu oyimba mdziko muno
amene anali ndithu ndi appointment akunena kuti ndi a Brian Banda. Ndilinso ndi abambo ena awa. Pepani munthu wankulu, ndikukhulupirira kuti nanunso ndinu munthu okhudzika kwambiri. Muzakumbukira banja Brian Banda? Brian Banda ni mlamu wangu. Mwana. Ndakwati chemwali wake ni. Pepani. Amenewa ndi alamu awo ndithu ndinamfedwa wa mkulu amene ndithu atayanso mlamu awo a Brian Banda. Ndipitira kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana ndi mafotokoza kunena kuti a Brian Banda samangoyankhula ndi munthu mmodzi, komanso maprogram amene amachita ali ku Capital, ali ku Times, ali ku komanso amene amagwira ntchito ku MBC, amagwira ndi anthu osiyanasiyana. Ndi tikulankhula ndi anthunso osiyanasiyana amene amakhudzika kwambiri ndi imfa imene akhudzika kwambiri ndi imfa imene. Mmodzi mwa anthu amenewa ndi Steve Kondwa Banda, nyamataso amene ndi mtolankhani, amagwiranso ntchito ku wireless imeneyi yakanema ya Mibawa makamaka kuli la wireless imeneyi kuno ku Blantyre. Inu mumapanganso ma program kuphunzitsa kuziwitsanso Amalawi kukhala ngatinso mufanana nako ndi a Banda choncho. Mutamva za imfa yawo munalandira bwanji uthenga umenewu? Choyambirira chisomo sindinakhulupirire. Zinandivuta kuti ndikhulupirire chifukwa chokuti wiki yathu yomweyi timakonda kulankhulana pafupi. Anandimbira fona achimwene ndofuna ndipatseni moni, amakonda ndota achimwene because anthu ambiri amona ngati tinali pachibale, my brothers, koma ayi ndithu nde timangoti achimwene. So zinali zowawa mwina pano pomwe ndakhulupirira kuti nkhaneja ndiyoona, koma anthu yonse sinimakhulupirira kwambiri. Ndipo zinandivuta futi nditamva sinami ndatsegula mimba mpaka ndatsegula lero mama. Soneza kuti zinandivuta kukhulupirira. Inuyo ngatinso munthu mmodzi amene mapanga ma program okhuza ndale, okhuza zinthu zosiyanasiyana mdziko mwathu muno, chinthu chimene mungachifotokoze kuti koma uyu wagona apa amene tili kuno kuti tinyamule thupi lake anali katako? Brian anali dolo. Brian amadziwa ntchito yake. Brian sanali munthu amasewera. Ine ngati pali munthu mmodzi amene sinimaphonya kuona program yake anali Brian. Sindingafike pa Brian, ndipo vuta munthu kufika pa Brian. Anali ndi luso lobadwa nalo, anali ndi luso la nkalasi, amadziwa kunena kuti ndikapanga program kapena ndikacheza ndi munthu wakuti kodi amene yuyu ndi otani. Mampangitsa munthu kujejema kuti akakumana ndi Brian pa interview. Indi si munthu kuti umachita kuona kuti walemba script, walemba ma questions, koma zimakhazi uchoka zinthu ja mood for munthu jamakhala kumudziwa. Anali ndi luso lapadera lomwe silinganene kuti tidzampeza wina chapompa. Ndimangophunzira kumuona kuti kamapanga misonkhano ife tupanga misonkhano, koma amandipatsa chidwi kuti misonkhano yake amapanga bwanji akamatsegulira, kuti ma programs ake amatani, akamacheza ndi anthu amatani. Tikakhala pa program pa chimwina ma programs athu anali ofanana, koma ni munthu amene ndimakhala kunena kuti ineyo amandipatsa chidwi kwambiri. Ndipo timati kapanga programu ndimayankhulana naso, ndikapanga programu timacheza koma lero ndiye wachaya atu zinthu zotero zoti tinali pachinza komano ndi munthu onena kuti kumbali ya ife ya media ndisanami tata ya munthu kuzamva kuti no wapita kwakhala director general wa MBC anali ndi maso mpenya abwino, mwina chaka chisanathe kupeza kuti taluza munthu ngati ameneyo ndizowawa kwambiri kudziko kuno. Pepani amenewo ndi a Steve Kondwa Banda, mmodzi mwa anthu amene amachita ma program osiyanasiyana ku wireless ya Mibawa. Ndinafotokoza kunena kuti moyo wa Banda umafikira anthu osiyanasiyana mdziko mwathu muno amene ndithu amawatsatira kwambiri nthawi zonse zomwe amagwira ntchito. Ndiye kuno ku nyumba ya chisoni ya Mthunzi tikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana amene ndithu akhala ndithu anakhuzika kwambiri, makamaka amenenso ndithu akhala ndithu mwa anthu amene anakhuzika kwambiri ndi imfa imene ya Brian Banda. Amenewa ndiziyankhula ndi anthu osiyanasiyana amene ndithu anakhuzika kwambiri ndi imfa imene ya Brian Banda. Mmodzi mwa anthu amene ndifuna ndiyankhule nawo pakadali pano, mmodzi mwa anthu amene ndifuna kuti ndiyankhule nawo pakadali pano ndi ameneyu ndi Alick Ponje. Ndikudziwa kuti amagwira nawo ndithu ntchito Banda ali ku Times nthawi imeneyo mu maprogramu osiyanasiyana kumene kumachita maprogramu ena ngati achinakwa gwanji ndi maprogramu ena osiyanasiyanaso nthawi imeneyo. Alick, pepani ndikudziwa zoti
uli ndi chithunzithunzi cha nthawi ina mutakhala mu studio mukuchita program yako gwanji mukutambasula zinthu zimene zachitika pa mmawa wa tsiku limenelo uli ndi chithunzithunzi chimenecho pepani uzawasowa bwanji a Brian Banda? Brian Banda anali munthu woti he had a sense of humor komanso amatambasula zinthu mmene zilili mosapyatira. Mmati mukakhala pa program mwina ofusa mafunso ndiyeyo amakufusa mafunso oti iwe ngakhaiso uli mtolankhani wotinso umafusa mafunso anthu ena umaganizabe kawiri katatu usana yake. So anali munthu woti anali waluso lake mukamamamba program ija amayiyambabe mwina mwake ngati mwathabwala moti ndikupeza kuti linali luso loti apange attract attention ya anthu. Pambeto pake program ikamayamba umakhala kuti munthu uli ndi nyonga uli ndi chidwi walwamo mkatikati andi zonse mwina ukufotokoza chifukwa choti wayamba ndi mphamvu. So mwachidule ndikhoza kunena kuti ndi munthu woti mwinaso enafe tidaphunziranso zambiri apart from kuti timakhala limodzi pa maprogramu ngati kwa gwanji poti iye amakhala ngati guest enafe kukhala ngati host koma afterwards enafe zimadzapezeka kuti nafenso ndife ma host timatengera luso lake mu zinthu zosiyanasiyana kuti mwina nawenso kamapanga host program of course was unique koma umatha kuonabe kuti nzanga luso ili nenso ndati mwina ndatengerapo ziwiri zitatu ndikhoza kupanga present program bwino. Pepani Alec Ponje ameneyo ndi Alec Ponje ndithu mmodzi mwa anthu amene anagwira nawo ntchito kwambiri a Brian Banda. Apanso ndili ndi mkuluyu Innocent Chilongo mmodzi ndithu mwa anthu amene amatsatira kwambiri a Brian Banda. Pati pasene chithunzithunzi kuti mumaona mumamva bwanji mukamamvera a Brian Banda? Poyambirira chimene ninganene pano panchonena kuti Brian Banda nesona naye asanayambe kugwira ntchito ku Times nesona naye asanayambe ma programu osiyanasiyana a journalism amene amakhala kupanga muja zosiyanasiyana. Brian Banda nesona naye paka nthawi was my teacher by then anandiphunzitsa school ku Precious Secondary School. Kunyamba was my English teacher. When that time I was in Form 2, that was 2002, 2003, long time ago. Then, hey, many as an ambassador, Zomabanga, Zoto Rankani, this and spenders on the Brian Banda. Pepani bana Chilongo. Ameneo tukunena kuti anthu osiyanasiyana Afrika ku nyumba ino ya mthunzi kuno ku Blantyre kumene ndithu kukuchitika mwambo ukhale kuyamba posakhalisa apa mwambo onyamula thupi la malemu Brian Banda kupita nalo ndithu ku mpingo umene iwo amapempheretsa kumeneku ndi ku Chirobwe. Ndiye kuno kakhala ndithu tikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana mawauja kumene tayambira programu kuti inu mumve ndithu kuti kunoko zinthu zili motani. Tikachoka kuno tikupita ndithu ku Word of Faith Temple kumeneku ndi ku Chirobwe. Word of Faith Temple kumeneku ndi ku Chirobwe. Ndiye tikuyankhula ndithu akhati kuyankhula ndithu ndi anthu osiyana. Kunoko sindili ndekha yayi, kunoko ndilinso ndi mzanga Cosmas Chale amene ndithu takhala tikugwira ntchito limodzi kuyambira dzulo kufika napadakali pano. So pakadali pano, allow me to hand you over to Cosmas Chale to continue with the live special broadcast. We are broadcasting live from Mthunzi Funeral Services here in Blantyre, where families, friends, colleagues, media fraternity is here to witness the collection of the body of late Brian Banda, who until his death yesterday was Director General of Malawi Broadcasting Corporation. Pakadali pano ndikupaseni manja mwa mzanga Cosmas Chale kuti apitirize kumene mwambo ukulowera. Zikomo kwambiri Cosmas. Zikomo kwambiri mzanga Chisomo, nzoona ndithu mmene mwamveramo uno kumene tili ndi ku Mthunzi, nyumba ya chisoni imeneyi kumene anthu abwera kudzatenga thupi la malemu Brian Banda amene tu anali mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation. Kwa ino amene mwakhala mukuzitsata kuyambira dzulo
linali tsiku lodabwitsa kwambiri chifukwa zinabwera mwadzidzidzi oti mpaka pano onse ogwira ntchito ku MBC komanso akubanja sakumvetsa. Chifukwa chake mwina mumaona kuti mitima ndiosweka, inafika basi apa kudzasiya ena achibale atsika mmenemu mitima ili yosweka kwambiri akulira kusonyeza kuti sakumvetsa kuti zizachitika bwanji zimenezi. Choncho mzanga uja Chisomo amachezanso ndi anthu osiyanasiyana amene amafotokoza mmene akhudzidwira ndi imfa imeneyi. Tikati kupitirizabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana komanso akuntchito kuti timve kuti kodi iwowa akhudzidwa bwanji ndi imfa imeneyi. Komano kukamba zakuno kumene kulili kuno kwabwera anthu ambiri enawo abwera kuti adzatsimikize kuti kodi nzona, chifukwa monga mukudziwa inu Brian Banda agwira ntchito nthawi yochepa kwambiri ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, ulendo wachiwiriwu, chifukwa ulendo wina tidali limodzinso adagwiranso ntchito kumeneku koma kenako adadzasuntha. Ndiye apapa pamene anawasankha tsopano kuti abwere adzakhale mkulu wa bungwe limeneli la MBC. Choncho agwirako ntchito kwa nthawi kochepa chabe, ndi mmene imfa imeneyi yabwera kudzadzidzimutsa aliyense. Ndikuyichula kuti ndi imfa yodzidzimutsa aliyense chifukwa choti ndi imfa yadzidzidzi, komanso kwa inu amene mmaona Brian Banda mutha kunditsimikizira kuti amaoneka kuti ndi munthu wamphamvu zake, munthu wabwinobwino wooneka kuti sakudwala. Ndichifukwa chake anthu ambiri akudabwa kuti cheni chachitika ndi chani. Choncho paja timanena apa kuti tikhati kuyankhula ndi ogwira ntchito bungwe la MBC kuti timve kuti kodi iwowa achilandira bwanji zimenechi. Nchachidziwikire kuti imfa palibe munthu amene amayilandira ndi manja awiri, kwa imfa ndiyosokoneza. Choncho masomphenya onse amene anali nawo malemu Brian Banda ndiye kuti malire ake ndi amenewa. Zinthu zosakhala bwino kusiyana kwake tasiyana nawo motero, komabe kuti timanena kuti muzonse timangoyamika ndi kuthokoza chauta. Ndiye panopa ndili ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku MBC amenewa ndithu ndi Mai Sifat Msusa, mmodzi mwa olemba komanso kuwerenga nkhani ndi kutola nkhani. Yagwado imfa pa MBC. Ndipo zovuta kwambiri chifukwa tena kuti ndingamkumbukire Brian ngati pamene anabwera koyamba ngati ogwira ntchito wamba, anatipeza ndithu mu newsroom ifenso nthawi imene tikuyamba kumene chama 2006 2005 nthawi imene yoyo. Ndipo anali munthu onena kuti akafuna kugwira ntchito, anali munthu choti wodzipereka wachangu, ndipo amadziwa kutanthauza kwa radio imafunika kuti ndipompopompo zikachitika zinthu zichitike, anthu awuzidwe zimene zachitika. Ndiye Brian anali wochita machawi pa chilichonse chimene iyeyo amachita ngati munthu nthawi imeneyo. Anali munthu okangalika, sumafunikanso kuti umuuze kuti apapa mpangeza kuti apampangeza kuti. Anali munthu wodziwa chimene akufuna nthawi ina iliyonse. Pano amene anabwera ngati director general wa MBC anabwera ndithu ndi mangolomera atsopano amene takhalako mwina kwa kanthawi pa MBC paja anatikumbutsanso za ubwino olimbikira kugwira ntchito, ukhala ndithu ndi plan yakagwiridwa ka ntchito, osamangogwira ngati muvi wa chiponyeponye. Ife ngati mwina amene nali ngati mwina ma supervisors oti makhati utsogolera anzathu ena amatipatsa ndithu luntha lonena kuti tizikhala ndi dongosolo nthawi zonse, tizikhala ndi plan kuti kodi lero mmene kwacha tikuyeneka kupanga chani, kodi in the next week tipanga chani, in a month tikuyeneka kupanga chani. Tikhale ndi ma work plans ogwirika bwinobwino, ndipo tionetsetsa kuti ma work plans amene achawo talondoloza atheka. Ndimene anali ndithu Brian. Kuphatikizapo unena kuti Brian anali mwina chizungu tinanena kuti he was a man in his own class. Anali ndinganene kuti ndipo ndikuchita so achonena anali munthu onena kuti magwiridwe ake antchito amafuna kuti chilichonse we should do to the best of our ability. Tisakhale anthu omangopanga zinthu chisawawa, even mavalidwe tizikhala anthu ndithu adongosolo nthawi zonse. Tisamakhale ngati tupita kumunda tukalima, koma tizibwera ku ntchito titavala molongosoka, onena kuti atatilero anene kuti pitani kwa president mukachite interview, tinyamuka tikachite, osatiso tikhale pakala iye asinavale jacket, iye akapena sinavale bwinobwino. Ayi, amayesetsa kuti anthu tizikhala okonzeka nthawi zonse.
ndiye Brian nikamkumbukire munjira imeneyo ndithu kuti anali munthu wadongosolo machitidwe a zinthu. Takhala naye nthawi yochepa koma taphunzira zinthu zambiri kuchokera kwa Brian. Amene watu ndi Mai Sifati Nsusa, mmodzi mwa anthu ogwira ntchito MBC. Amene kusikuti kunali kufotokoza kwenikweni koma nkulira chifukwa mmene aneneramo kanthawi kochepa kamene ya Brian Banda anakhala mkulu wa bungwe la MBC anachitika zinthu zambiri zabwino ndipo masomphenya awo anali wochita kuonekeratu kuti afuna kuti bungwe limeneli lipite patsogolo. Panonso ndili mmodzi mkhalakale ogwira ntchito ku bungwe la MBC amene ndi Frank Kapesa, ndikatswirinso odziwa kuwerenga nyuzi komanso kulemba nkhani komanso kutola nkhanizo. Akapesa mavuto ndi amene ife ndifo khumudwa kwambiri mtsiku la leroli. Imfa ya Brian Banda yakhuza tonsefe. Choyamba ndine kuti ngati ife ya MBC taluza, atola nkhaninso aluza, ooneranso aluza, omvera aluza. Fika tukamba za mkulu yemwe anali kadaulo pa ntchito yace. Brian Banda was an excellent journalist. Ndipo akagwira ntchito yace masawa kuti apa pa ntchito yagwidwa ni munthu wemwe akudziwa ntchito yace. He taught us the virtues of fearlessness. Kufunsa mafunso osakhala ngati unyengerera, funsa ni mafunso mpaka chomwe ukufuna mve uchimve bwinobwino. Suti akafunsa funso munthu kuthawa basi ungofika wayaza kuti amafunsa abe mafunso ena mpaka zomwe akufuna amvezo ziveke. So Brian Banda was a very courageous journalist. A very courageous journalist, and the way he mawaphatikizira msangulutso wace kufunsa mwa ukadaulo komanso kuti anthu aphunzirepo komanso asangalale ndi zomwe achitazo is something that ife tikuona ngati kuti kupita kwawo taluza kwambiri. Makamaka kuti amwalira pomwe anabwera kunoko kwa MBC kuti atiphunzitsa zinthu zina ndi zina. Zilipo zina zoti timati kamaona masata izizizi pomwe anali ku Times akuchita bwino ifeso maybe akabwera kuno atpa ndi zangochita pomwe kubwera pano tiyambe kuphunzira zinthuzo pamene akuchoka. So ndifo khumudwa kwambiri. Very disappointed that Brian Banda has passed on. Ndithu ndikhozana na choncho. Hayi pepani Akapesa. Ndithu pepani ziko mwambiri. Ndimene tu zilili kuno ku nyumba yachisoni ya Mtunzi kumene tikuyembekezera kutenga thupi la malemu Brian Banda yemwe anali mkulu wa bungwe la MBC amene atisiya dzulo mawa. Monga mmene mafotokozera mudzi kuti kunoko kwabwera anthu ambiri ena okuti mwina mwake amango adziwa Brian Banda chifukwa chongowaona pa television kapena chifukwa chongomva mmene agwirira ntchito. Abwera kunoko kuti adzatsimikize kuti chachitikadi nchani kodi. Ndiye pali wena okuti amadziwa, pali ena okuti samadziwa koma amangodziwa ntchito zawo mmene zinalili. Ndiye ndi anthu amene asonkhana kuno, kuli anthu ambiri monga mmene mungaonere ino amene mukutiona pa television pano, mmene mungaonere ndi mmenemo, komanso ino amene mukutimvera pa MBC Radio 1 ndi mmene zilili kuno ku Mtunzi nyumba yachisoni. Brian Banda agwira ntchito ndi anthu ochuluka. Mamvaponso ena aja timakamba nawo apa amene amagwira ntchito ku bungwe la MBC. Koma to Banda sanagwire ku MBC kokha, agwira mabungwe angapo. Moti panonso ndili ndi mmodzi mwa akatswiri otola nkhani, ulutsa ndi zina zotero amene wanditu anagwira nawo ntchito Brian Banda. Ena akukuonani kale pano pa television koma ena amene akumvera wireless sakutha kukuonani. Ndimafuna kuti mwadziwitsani kuti munagwira nawo bwanji ntchito Banda, munasiyana bwanji komanso anthu akudziwe. Chabwino ine Kafe Maulidi. Brian mwina anthu ambiri satamva za imfa ya Brian mwina anandiganizira kuti koma Kafe zimene zizamufikira bwanji. Ndikhulupirira kuti anthu anaganiza zimenezo potengera ubale omwe ndinali nawo ndi Brian. Ndi Brian timacheza kwambiri. Not pa ntchito zokha koma ndi anthu oti ngakhalenso outside office timayenderana. Ngakhalenso kuti mwina ndili ndi vuto lina lake Brian amatha kubwerapo kundithandizako. Imfa ya Brian yandikhudza kwambiri chifukwa Brian anali munthu amene anali munthu wansangala komanso munthu olimbikitsa ena maka pa ntchito. Ineyo
nthawi yomwe ndimagwira ntchito ku Times panali mavuto ambiri amene ndimakumana nawo. Mukudziwa tolankhani tikamagwira ntchito yathu si nthawi zonse yomwe umagwira ntchito ndikukomera wina aliyense. Pamakhala anthu ena mwina sizinasangalatse kukuchita ataki kumene. Brian nthawi zonse amakhala kumandilimbikitsa kuti amayi musadandaule. Muti ndani wakuti kuti chani musadandaule zisiyeni zimenezo inu tendigwireni ntchito. Mukuti wakuti akuti chani inu tateni tizipitani tigwireni ntchito. Amandilimbikitsa nthawi zonse ndipo ine ndimakhulupirira kuti ndikhale kuti munthu olimba mtima mpaka nakumafika poti anthu ena amachita kundidabwa kuti nsikana amalimba mtima chifukwa chani. Brian ndithu amandithandiza zimene zita nthawi zonse tikakhala kuti tikupanga zinthu limodzi. Komanso Brian anali munthu uja umapanga kuti mwina pali ntchito enake tikuyeneka tikagwire limodzi. Ndikangonena zoti ine koma sindupeza bwino sindipita. Brian amakhala kudandaula amayi ine ndikakhale ndekha kumeneko ndikakhale ndekha. Amandilimbikitsa kwambiri Brian. Kundilimbikitsa usatiso zaku ntchito zokhazo koma ngakhale kuti mwina sokuzochita zanga zina zakunja amandipanga kuti amayi chakuti musapange chimenecho amayi ichi momwe amanditanira Brian kuti mayiphiri. Nthawi zonse tikakhala tikuyenda limodzi tikucheza basi nthawi zonse amakhala wansangala kukamba nkhani mayiphiri ino tumwakuti. So Brian imfa yake andipweteka kwambiri pano ndikungokumbukira zonse zomwe timachita limodzi momwe timachezera ndi imfa yoti andiswa mtima kwambiri izandipweteka. Komanso izo ndimayankhula kumbali ya ine ngati Kathe Maulidi amene ndinagwira naye ntchito Brian ku Times. Komanso apa timagwiranso ntchito limodzi apa ndili ku State House yali ku MBC pena zimayenderana timayankhula na pafupi koma ndiyankhulekonso kumbali ya president. Kuti president imfa iso yakhudza kwambiri. Moti atamva za imfa imene sanakhulupirire ndosweka mtima nawo. Ndipo anayesetsa kuti ine sindili kumeneko kumapitani anthu anga mukandiyimirire kumeneko. Nde amalawinso ndithu adziwe kuti president athu kulira nafe limodzi za imfa imene ya Brian yakhudza kwambiri chifukwa kupatulapo kuti amagwira nawonso ntchito limodzi poti anali mboma momwemo. Amayankhula naso Brian ndi president kucheza nde imfa imeneyi nawo yaswa mtima ndithu kwambiri. Pepani ndi mmene motu mmene alilira Mike Kathe Maulidi amene ndithu kwa ino amene makhala mukutsata bwinobwino monga mmene afotokozeranso aini wakewo pafupifupi kulikonse amakhala ali limodzi ndi Brian kugwira ntchito. Ntchito yawo amati akamagwira pena amabweretsa msangulutso pa uwiri wawo ndi mmene zimayendera ndi mmene zatelemu anenanso okha apa kuti alibe chonena. Ku MBC pafupifupi anthu onse aku MBC akamukira kuno kungosiya okhawo amene ali pa wireless ndi pa television. Akuluakulu osiyanasiyana ku MBC alinso konkuno kotero kuti pano ndili ndi mkulu woyang'anira ma program ku MBC amene ndi Philip Business. Philip Business afotokoza okha zambiri kudziwana kwawo ndi malema a Brian Banda. Business mavuto ndi amene watigwerawa ndikudziwa kuti inuyo kupatula kuti mwataya bwana ntchito mwatayaso nzanu ochoka naye kumudzi tangofotokozani munadziwana nawo bwanji Brian Banda? Zikomo kwambiri Cosmas. Ndine ochoka kwambiri chifukwa bwana anga Brian Banda ndinakumana nawo magawo ambiri. Ndifotokoza gawo loyamba kuti timachokera mudzi umodzi kuchileka primary school. Tinayimbira primary school imodzi timakhala desk imodzi. Ndiye zomwe ndivuta kuti ndivomere zikundivuta takulira limodzi. Nthawi inata tijoina ku MBC tinawalandira. We are very close. Tinagwira ntchito limodzi timakhala ngati kuti munthu ndi mkono wake. Kudzafika nthawi imene anakhala bwana wathu Director General. Ndiye mukhoza kumvetsa kuti ukumpatsa ulemu bwana ameona akula naye koma ene ulandira ulemu wake. Tinene kuti bwana komanso amene anali nzako
kuphunzira skuli imodzi kuchokera dera limodzi ndikumamuona ngati bwana osamuona so ngati kuti amene wakula naye ndiye kumamva izizi situkudziwa koma pali zinthu zingapo zimene tiyeni atiphunzire kuti Yehova anatiuza kuti tidzapita ndithu timulemekeze Yehova kuti anatipatsa mbale anatipatsa nzathu anatipatsanso mtsogoleri wathu ndiye pali zinthu zingapo zimene mafuna ndinene timati confidence pa Chingerezi zinali ma Brian confidence kuzikhulupirira anthu ambiri akamba luso lake lofunsa mafunso amalimbikira ndithu mosaopa munthu ukakhala pa chilungamo sumaopa ndipo olo munthu akakhala kulizembazemba funso lite iye amayesetsa ndithu kuti mpaka na ukangokhala pa chilungamo sumachita mantha Brian amakhala pa chilungamo chifukwa yake mantha adalipo ena akudabwa luso lake losaopa chifukwa kuti amatsindika kwambiri kukhala pa chilungamo titati tonse tidzenda moteromo zina zikhoza kukhala kuti zili bola niko pali gawo lina limene mafuna ndifotokoze kuti meti makula akamba zambiri za utsogoleri wa kumpingo zimenezo adayamba kale tili ku primary timangoti abusa ine sina ligawo langa ngakhala ine ndimalowera ku seminary koma iwo ndithu amaoneka kuti za audience zimenezo so ndingofuna kufotokoza kuti munthu uzipanga discover your purpose uziyang'ana kuti chauta mphatso yanga imene andipatsa ndi iti ndiye ndimaona ngati kuti ndi zinthu zingapo zofunika zimene ndingaphunzire mwa zambiri zimene naziona mwa malemu Brian Banda tingoti mzimu wake uwuse mu mtendere thokoze Yehova adatipatsa ngati mphatso Yehova yemweyo watilanda ndithuti ndiye paja amanena kuti muzonse tiyamike komanso tithokoze Yehova tingotero ndithu koma tipemphe onse amene achipere amene akuyamba ntchito imene ya utolankhani ayang'ane moyo wa Brian pali zina zimene ayenera kuphunzira ndipo adzapindula nazo timati titero ife ndi ochoka kuno ku MBC mmene achokera Malawi tikuti pepani pepani zikomo kwambiri ndi mmene tu zilili kunoko ku nyumba ya chisoni ya Mthunzi tikudikirabe kuti tinyamule thupi la malemu Brian Banda amene atisiya dzulo ali mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC ndiye tikupitirizabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizaponso ogwira ntchito ku bungwe limeneli la MBC ndiye padakali pano tifika mkati mmenemu mnyumba ya chisoni kuti tikupatsireni zotsatira malinga ndi mmene zikuchitikira mkati mmenemu kuno ku Mthunzi nyumba ya chisoni ya Mthunzi kumene kwasonkhana anthu ochuluka bwera zatenga thupi la malemu Brian Banda kupita nalo ku Chilobwe mu mzinda omwe uno wa Blantyre kumene iwo wasikuti amangopempherako chabe komanso amapempheretsako chifukwa monga mmene mwamvera muja anali ndithu anachita maphunziro azaubusa ndi pano timve mmene zilili mkatimo masomo athu mwadzala misonzi mulungu mawu athu kunena kuti tonthola sakakwanire koma inu Khristu mukanena kuti tonthola titonthola utitsogolere pamene tikuyamba mwambo mmene kudzera mphamvu la kuti Yesu mwana wa Mulungu wamoyo utilemekeze nokha amen nyimbo imodzi ya buku vesi imodzi ndikolasi pamene tikuyembekezera Archbishop Titi Kadambu kubwera kutsogolo kuno kudzatipatsa mawu achilimbikitso Kanyanja ya moyo na moze ali tonse timirire chiyembekezo cho na Yesu akabwera mpepo zikaomba na Yesu ndimukula Yesu,
panthawi yachisoni tifuna tikumbutsane ndi kulimbikitsana ndi mawu a Mulungu. Tiwerenga mavesi awa ochepa mutiwerengere paja pati Psalm 27 verse 6 7. Tikuwerenga Masalimo 27 verse yake 6 and 7. Masalimo 27 verse yake ndiya 6 ndi 7. Ndipo sopano mutu wanga uzakwezeka pamwamba. Psalm 27. Psalm 27 verse yake ndi namba 3 ndi 4. Lingakhale gulu la nkhondo limanga misasa kuti andithyole, mtima wanga sungachite mantha. Ingakhale nkhondo ikandiwukira, inde pomweponso ndizakhulupirira. Verse namba 4. Chinthu chimodzi tinachipempha kwa Yehova, ndizachilondola ichi, kuti ndikhalitse nyumba ya Yehova masiku onse a moyo wanga, kupenya kukongola kwake kwa Yehova ndi kufunisa mukachisi wake. Davide anali munthu monga ngati mmene ife tilili, komanso anali mfumu, anali munthu waulemu. Koma mphatso imene iye adayilandira ndikudziwa Mulungu. Amakumana ndi zinkhondo zosiyanasiyana pa moyo wake, ndiye kulimbika kwake analandira vumbulutso kuti Mulungu ndi amene akhoza kumulimbikitsa munthu kuti aone chigonjetso. Pa mawu amene awerengedwa aja akutchula za nkhondo, ngakhale ilimbe bwanji koma ndidzalimbika mtima, sindidzachita mantha. Ngakhale nkhondoyo ilimbike kuyilima, ndidzakhulupirirabe. Ndi akupitiriza mmusimu akuti chinthu chimodzi chimene ine ndinachikhumba ndichipempha kwa Yehova ndikuti ndikhalitse m'nyumba mwace nthawi yonse ya moyo wanga, kuti ndikakhala m'menemo ndiyang'ane ubwino wa Yehova ndi kukongola zinthu zonse zopindulitsa za nyumba mwa Yehovayo. Ndi zimene zikhoza kukhazikitsa moyo wanga pansi, kusiyana nzina zimene timakumana nazo pansi pano. Pansi pano timakumana ndi nkhondo zosiyanasiyana, timakumana ndi matenda, timakumana ndi njala. Izi zimakhudza nkhondo zimene timakumana nazo kuthupi, komanso kumoyo wathu wauzimu. Satana amafuna kuti manga ife tikhala akapolo, tisakwaniritse zimene Mulungu akutipempha. Chonsecho tikapsinjika timalilalira kwa Mulungu, kufuna mphamvu yayikulu imene ikhoza kutipambanitsa. Tsono Davide anatulukira chinsinsi kuti munthu aone chipambano ndi nkhondo zimene tikumana nazo, kaya nkhondo zakuthupi, kaya nkhondo zakuuzimu, nkugwira Yehova ndi amene amachotsa mantha. Kulingalira za Yehova amene akhoza kutiputa misozi ngakhale kutiwonjeza mphamvu. Kulimba mtima kwa Davide
pa nkhondo zimene anali kumenya. Ngakhale pamene amafuna kukamugonjetsa Goliath amanena kuti sindikubwera kwa iwe m'dzina la ine ndekhatu, ndikubwera kwa iwe m'dzina la Yehova wamakamu amene ukumunyoza. Fada atulukira chinsinsi kuti mwa Yehova ndiye mmene muli mphamvu, muli chitetezo, ndi mthunzi, ndi wofunika kumfunafuna mu ola ngati lino. Nyengo imene ikatifikira maganizo amabalalika kuti chachitika ndi chani. Nanga pamene papa wayambitsani ndani? Iyayi kuno ku dziko lapansi timakumana ndi zoterezi. Njira imodzi ndiyofunikira yakuti ife tikhoza kuthawa ndikukhala pena powusa moyo pabwino nkudziwa Mulungu. Tikamudziwa Mulungu natiyenda naye, iye atithandiza kutiolotsa kuchoka kuno kufika kwinako kwabwino. Kumeneko ine ngakhale sindinapiteko, koma mkatikati mwakutumikira ndinakumana ndi Naison Band akudwala. Anandiyitana ndikufuna kuti ndilepe machimo. Ndapita kuthandizana naye. Nthawi yomwe anakumuka tutamaliza kupemphera. Nampempha Mulungu musanchotse tsopano, mudikire. Ife tinatuluka pambuyo pake ananyamuka. Kuno timanyamuka, ku dziko lapansi kuno timanyamuka, kumaoneka kwabwino, koma uku kwabwino koposa kusiyana ndi kuno. Maso athu ngotsekeka, sitiona zakudya, timangozionera m'malembamo. Yesaya nayenso analankhula mawu ena pa Yesaya chapter 55 verse lake la 6-7. Akunena kuti mfunefuneni Yehova pamene papezeka iye, mfikireni iyeyo ali pafupi. Oyipa asiye njira zake, ndipo Mulungu adzamukhululukira. Amen. Amen. Talenga. Yesaya 55 verse 6 mpaka na verse 7. Funani Yehova popezeka iye, itanani iye pamene ali pafupi. Woyipa asiye njira yace, ndi munthu osalungama asiye maganizo ace nabwerera kwa Yehova. Ndipo Yehova adzamuchitira chifundo ndi kwa Mulungu wathu, pakuti iye adzakhululukira koposa. Mulungu ndi wokhululuka. Komanso choyamba ndinene kuti pali malamulo 4 auzimu. Lamulo loyamba, Mulungu amatikonda tonsefe, safuna wina aliyense atayike. Lamulo lachiwiri, munthu ndi wochimwa amalakwa. Timalankhula milandu, kulakwitsa icho, kulakwitsa icho, koma mkamphindi munthu amatha kulandiridwa ndi Mulungu akalapa. Naison Band analapa mchipinda mwachi. Ine ndinamuona, ndamuuza kuti usalepe kwa ine, ulepe kwa Mulungu. Komanso ulandire Yesu Khristu ukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Atalapa nthawi yomweyo Enoki watengedwa. Ine iyi Ambuye zisakhale choncho yani. Atimenya anthu aganiza kuti tammaliza munthu. Bwanji munchotse feta choka. Anadzidzimuka, anabwera anthu aja ovala zoyera, akuti abweranso namugwira nyamata kuti sangati atituluka tidzipita, amene ali pa ulendo.
abale anga nalongo wanga pansi pano mpopusitsa. Sibona mpando, sibona ulemu, imfa ilipo. Lamulo la number 3 nonena kuti Mulungu amatikonda anatibweretsera Yesu kukhala ngati ulalo wotitengera ife ku mpumulo. Yesu amene avomereza Yesu monga ngati Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wake ali ndi mwayi. Kulapa atu mkampiri mwina ena likhoza makhani milandu mmaganizo. Koma uyanalapati, nanga uyanalapati. Munthu utamalapa mkampiri. Naison Banda analapa 1 minute. Mchipinda chachi. Tingathe kusinda. Titatsegula mtima. Kumulandira Yesu monga ngati mpulumutsi wa moyo wathu. Bale ogona apayo ndi mbale bwenzi la anthu ambiri. Tate ya munthu ofunikira kwambiri m'dziko muno. Amakonda ana kumpingoku, anali magawo osiyanasiyana, ndipo anali munthu ofulumiza kugonja. Akaona kuti apa sipali bwino amatithandiza kukonza. Anali wachangu, amatithandiza madera ambiri. Koma chopambana amalakalaka nthawi zambiri kufuna kukhala pafupi ndi Mulungu. Pempho langa kwa amayi ndi abambo pansi pano sipokhalitsa mipando timakhala nayo imata, nyengo imata, moyo umata. Watigwiritse Mulungu. Mulungu akufuna ana ambiri. Yohane 1:12. Wonse amene anamulandira anapatsa mphamvu yakuti akatchedwe ana a Mulungu. Ndipo mukhoza kukhala otchedwa mwana wa Mulungu ngati mukamulandira Yesu. Kukhala Mbuye ndiye mpulumutsi wa moyo wanu. Amalemba ndani zimenezo? Kumwamba. Kodi kumwambako kumalemba? Ine ndikulalika tsiku lina ndidamva munthu akutiyitanitsa amene sindinaonane naye chibadwire. Ati muyitana amene akulalikira uko akuthandizeni kuvala. Munthu akamapita wosalapa ngosavala atu pamaso pa Mulungu. Ndifuna ndikuwuzeni chinsinsi chimenechi. Munthu akamamwalira wosalapa amakhala wamaliseche wosavala. Koma kulapa ndichovala chachipulumutso chimene kumwamba amachifuna. Ndikudandaulireni abale ndi alongo. Inu mipando ndinu osakhala mipando. Tiyeni tigonje kwa Mulungu chifukwa cha nyengo ngati iyi. Tilingalire zimenezo, tichite chisankho ndi kuchisunga chisankho chimenecho pamtima. Potsiriza Yesu adanena kuti ngati inu musunga mawu anga ndiye kuti mmandikonda. Ngati mmandikonda musunga mawu anga, ine ndi Atate wanga tidzatsika kuyesa mwa inuyo mokhalamo. Mungathe kusanduka kachisi wa Mulungu. Kulola mawu a Mulungu kulowa mwa inu. Mawuwo adasintha Mose. Mawuwo adasintha Yeremiya. Mawuwo amawasintha anthu amawalingalira. Yoswa anamuwuza kuti ulingalire mawu awa usana ndi usiku kuti ukakhoze kuchita inuyo mwanzeru. Tiye ndiyambe lero kuchita mwanzeru. Titseke maso tipemphere. Atate wathu ndi Mulungu wathu. Ola lino
tikusowani mawu anu ndi amene akhoza kusintha miyoyo yathu. Onse amene anamulandira Yesu ngakhale amene angamulandire povomereza mkati mwa miyoyo yawo, amenewo adzatchedwa ana a Mulungu. Ndipo inu mmakonda munthu aliyense, simufuna yense akatayike, koma onse akafike kukulapa kulandira Khristu Yesu monga ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa miyoyo yawo. Zikomo chifukwa cha iwo amene angakhoze kuvomereza mkati mwawo kuti ali wolephera ndipo asowa thandizo lochokera kwa inu. Mutsogolere moyo wa wina aliyense pompano, komanso mupangitse mawu anu awa kumveka mkati mwa miyoyo yathu kuti akatifikitse ife ku chipulumutso chimene tikhoza kufika nacho pamaso panu. M'bale wathu watsogola, mzimu wake uwuse mtendere wosatha. Amen. Pamene programu yathu kuno kunyumba yachisoni kupita kumapeto, mutiyimbirenso nyimbo ya mbuku monga mwenje tinachitira, nusu imodzi ndi kolasi imodzi, kenako tidzalandira ndalitso kuchokera kwa Bishop Maulana. Yehova akudaliseni na akusungeni. Yehova awalitse nkhope yake pa inu na akuchitireni chisomo. Yehova akweze nkhope yake pa inu na akupasani mtendere. Ndipo chikondi cha Mulungu Atate, chisomo cha Mbuye wathu Yesu Khristu ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera chikukuteni nonsenu kuyambira lero mpaka ku nthawi za nthawi. Amen. Mapemphero tu amenewo otsanzikana ndi Malemu Brian Banda kuno ku nyumba ya mpingo chifukwa cha mwambo wa mapemphero mmene mwaujira mchape kumene kuperekeza wale watu Brian Banda. Mtunzi Isanapitilire ndizankula zina ndipemphera kubanja kuti muyankhule kwa anthu amene akutsatirani nkuteka kunena kuti ena ali malo ano kumano sakudziwa kunena kuti mayendedwe ochoka malo ano ndi nyumba ya Ziwa ili kuti ndiye ndipemphera kubanja kuti adzayankhule ndi kufotokoza mayendedwe ochoka malo ano kukafika malo a nyumba ya Ziwa. Mayendedwe amagalimoto ndi list imene amapatsa imene tiyendere pochoka kuno kupita ku Chirobwe kumene Malemu Brian Banda amapemphera komanso kupempheretsako. Choncho panopa tonse tidakali mchapelo kunoko ku nyumba yachisoni ya Mtunzi mmene tu muli amayi abambo akumpingo kumene amapemphera komanso kupempheretsa Malemu Brian Banda komanso muli ena achibale ine malo mwa akubanja asonkhana muno ndithu kumapanja apa palinso anthu ena ambirimbiri
panopa amene ndi akubanja amene akufotokoza ziwiri zitatu komanso akhala kufotokoza za mmene anthu ayendere pochoka kuno. Muchani manenera muja kuti kwabwera anthu ambirimbiri, ena akubwerabe chifukwa ena achokera mtali koma anaona kuti abwere ndithu kuti adzakhale nawo pa mwambo wachisoni umenewo. Choncho monga mmene timafotokozera muja kuti kuchoka kuno thupi tipita nalo ku Chilobwe mzinda omwe uno Blantyre kumene kuli mpingo kumene malemu Brian Banda amapemphera komanso kupempheretsako. Panopo pamene anthu osiyanasiyana akuyankhula mopatsirana panja panonso chifukwa panopo pataduluka panja panonso anthu ali chero ndithu kuti ulendo ukayambika tikhalire limodzi. Ndi mmene tuzilire kuno ku Tunzi Funeral Services, nyumba yachisoni imene lagona thupi la malemu Brian Banda usiku wathawu. Ndipo panopo mpoti nathu tabwera kuti tidzatenge thupi limeneli ulendo ku Chilobwe. Komano malemu Banda kwawo kunali kuchileka mu mzinda wa Blantyre omwe uno. Choncho kumene mawa lino akasunge thupi lawo. Ndikukhulupirira kuti anthu ambiri amene timatsatira bwino kwambiri zochitika zowulutsa mawu komanso zofalitsa nkhani, mitima ndiyosweka chifukwa Brian Banda anali bwenzi la anthu ambiri. Kuchokera pamene namdziwa ine Brian Banda ali achinyamata, sinamvepo atanyoza munthu kapena atayankha zinthu zamwano kwa munthu. Anali munthu wansangala nthawi zonse. Ngakhale mmene anabwera kuzakhala director general wa MBC, anali munthu kuti ukumana kucheza bwino ndi anthu osati kuyenda modzikunga kapena kuti hayi ndithu. Anali munthu ofikirikanso. Ichi n'chifukwa chake munamva anthu ogwira ntchito ku MBC amene inacheza nawo kanthawi kaja kuti ndimve maganizo awo. Munamva pafupifupi aliyense amachita kunena kuti malemu Brian Banda anali munthu ofikirika komanso anali munthu wamasomphenya ake amphamvu kwambiri amene atangofika kumene ku MBC analonjeza kuti afuna atenge bungwe la MBC kulipititsa patsogolo kwambiri ku nkhani ya kufalitsa komanso kuwulutsa mawu komanso nkhani. Choncho kuti Mulungu amakhala ndi nthawi yake, nyengo za Mulungu si nyengo za munthu. Pamene munthu amakhala kuganizira zina kuti mawa ndichita chakuti, ndi pamenenso zina zimachitika mosemphana ndi mmene unakonzera. Ndiye potilimbitsa mtima anthu ufe pa dziko pano timanena kuti muzonse timayamika komanso kuthokoza Mulungu. Adatipatsa watenganso. Ndiye mmene mukuonera ino amene mukuonera pa MBC TV mukutha kuona ndithu kuti panja pano pali anthu ambirimbiri mkatimo mmodzaza komanso anthu ena adakabwerabwerabe kotero kumene mafika ife kunoko tinapeza galimoto zochuluka zina zayima kunsewu kwenikweni chifukwa sizingathe kufika kuno. Aziyimika kunsewuko ayino ake unkutsikatsika nkubwera ndithu kuti adzaonetsetse komanso adzaonetse chisoni chawo ndi chikondi chawo pa malemu Brian Banda. Mkatimu akufotokoza za dongosolo komanso ndondomeko imene anthu akuyenera kutsatira pochoka kumalo ano kuti akafike mpingo kumeneku ku Chilobwe kumene amatumikira Brian Banda. Chifukwa monga mmene akati kufotokozera muja kupatula kugwira ntchito ku MBC, iwowa anali ndithu anachita maphunziro awo okhudza mawu a Mulungu. Choncho analinso ndi luntha lopempheretsa ndi kutumikira mawu a Mulungu. Choncho amapempheretsa kumeneko ku Chilobwe kumene anthu opemphera kumeneko akuluakulu ampingo kumeneko chawakomera kuona kuti akafike kumeneko thupi lawo likafike kutchalichi kumeneko kuti mapemphero akakhale kumeneko ngati njira imodzi yotsanzikana ndi munthu amene adagwira naye ntchito yotumikira Ambuye pa mpingo.
ndiye panopa ngati mu nthawi inayi yonse kukhulupirira kuti akhala nawo kunyamula thupi limeneli kupita ku galimoto imene inyamule thupi limeneli. Koma ndithu kunokwafika anthu ambiri, ena atolankhani, ena amaluso osiyanasiyana, ena azisudzo, chifukwa monga mukudziwa bungwe la MBC lisoni maprogramu azisudzo amene amachita kubwera anthu kuti sagwira ntchito ku MBC koma ali ndi luso, amabwera kumadzachita nawo masewero amenewa. Ndiye atamva nawonso anadzidzimuka kwambiri. Ndaonapo angapo amene ndawaona ndithu kunoko amene abwera kuti adzaonetsetse komanso kumvetsetsa kuti kodi zinakhala bwanji nangachita bwanji. Ndithu mmenemo ndi mmene zili. Ndimva yoti akhudza anthu ambiri, komanso akatswiri owutsa mawu amene anagwirapo ntchito bungwe la MBC mbuyomo nawonso adzidzimuka kwambiri atamva, ndipo abweranso kuno. Ena amene ndaona ndi Verson Idi amene ndithu ndikatswiri amene ankawerenga nkhani mbuyomo, adapuma ku MBC koma atamva kuti ku MBC kwafika mdima umenewo anabwera ndithu kuti akhale nafe limodzi. Ndipo sokawo palinso mmodzinso mwa akatswiri amene tidawutsa nawo mawu mbuyomo MPC amenewa ndi Gerard Viola, nawonso abwera pano kuti adzakhale nafe limodzi komanso adzapereke ulemu wawo ndi chisoni chachikulu kwambiri pa imfa imeneyi ya malemu Brian Banda. Aviola, inutu munagwira ntchito ku MBC, kutero kuti mmene ndangotchula dzinali anthu ambiri dziwa kuti akumbukira kuti munagwira ntchito ku MBC. Lero ku MBC wagwa mdima oterewo, mutamva munachilandira bwanji? Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti MBC mwina kachitatu tsopano kutaya Director General amene ali pa mpando. Ndikukumbukira Wilson Pankuku, Sam Kunde, ndiye leronso Brian Banda. Koma chokhumudwitsa kwambiri chakuti Brian ndi mwana kwambiri, mwana wang'ono 1981. Nditamva sinachilandire kuyambirira, ndimaona ngati nchedzero. Koma kenaka titaona nyumba zolotsa mawu komanso MBC imene ndikulengeza kuti vatero, ndine wachisoni kwambiri chifukwa chakuti Brian anali ndi luso lake lapadera losaphunzitsidwa, luso limene mwini wake amayikapo khama kuti afike pamene anafika. Ndikukhulupirira kuti tifunse anyamata ambiri amene amachita zautolankhani akhala akutchula atafika pamene anafika Brian Banda. Ndiye anthu amene amamutenga iyeyo ngati role model, mitima ndiyosweka. Ntchito yathu yautolankhani imafunika munthu opanda mantha, munthu oyima pa chilungamo, munthu ololera kukumana ndi mavuto. Brian anali munthu mmodzi amene pa Chingerezi timati anali resilient, kunyozedwa, kunenedwa zipongwe, koma sanabwerere mbuyo. Amalimbikirabe ntchito yake, olo kuti muonere ma interview amene amachita. Pamapezeka ma interview ena anthu amalimbana naye iyeyo ngati individual, ali wina bwenza kukhumudwa, koma amalimbabe njii pa ntchito imene iye amagwira yofunsa mafunso. Ndiye ine ngati mmodzi mwa anthu amene ndakhala ndikuwulutsa mawu, komanso Brian ndinamudziwa atabwera ku MBC zaka za 2002-3 thereabout. Ndi munthu woti ukamupatsa chochita amachikwaniritsa, amatsata instruction imene mukufuna kuti chinthucho chikhale moteromo. Ndiye lero nzomvetsa chisoni kuti tili pano kulira Brian Banda, mzimu wake uuse mutendere. Pepani inu Aviola, malinga ndi ngozi imene yatichitikirayi. Ndiye mmene mukuonera, inu amene mukuonera pa television,
mchithunzimo kuona anthu akutuluka mchapelo mmenemu ndi mchalichi ndithu tosayang'ana mpingo kwa anthu amene abwera kudzatenga thupi la okondedwa wawo amatengera mmenemu ndithu pamakhala mapemphero ndi zochitika ziwiri zitatu kenako mmene amakhala kuti akutenga thupi lija kumapita nalo. Choncho panopo anthu akutuluka mmenemu kusonyeza kuti ulendo wa malemu Brian Banda ochoka kuno ku nyumba yachisoni ya mthunzi kupita kuchilobwe kumpingo wawo watsala pang'ono kuyambika. Ena amene anali pano ena ayamba tu kuyenda kumatuluka kumpanda kuno panopa ndithu anthu ena amene mwina sakwanitsa kukafika kuchilobwe ayamba kunyamuka kupita kunyumba koma mitima ili yosweka kwambiri mmene tu zilili kunoko. Choncho ife tikati kupatsirani zonse zochitika mpaka nachilobwe kumene kuli mpingo umene amapemphera komanso kupempheretsa malemu Brian Banda. Panopo mzanga Chisomo break ndili nayenso pompano amene tikupatsirani zochitikazi limodzi. Somo ndalowa mkati muja iwe unayima panja komanso unazungulira unaona ziwiri zitatu tangu afotokozerapo anthu amene akutsatira imene zikuchitikana. Zonadi mzanga Cosmas Chale panja panonso tu chimene chimachitika nchonena kuti anthu anali kudikirira kuti amveso pano kuti zonse zo dongosolo lonse lo nyamula thupi limeneli zikhale motani. Ndiye panopa chimene chikuchitika nchonena kuti nthawi ina iliyonse tikhale tikunyamuka kuno ku nyumba yachisoni ya mthunzi kuno ku Blantyre ndithu tizilowera ku kachisi kumene kukakhalenso mwambo umene wa mapemphero kumeneku ndi kumene amakutchula kuti Word of Faith Temple kumene kundi ku Chilobwe mu mzinda wa Blantyre. Ndi tikhale tikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana amene ayende nawo ndithu pa ulendo umenewu wopita ku nyumba imene makamaka ku kachisi kumene ku Word of Faith Temple. So any minute from now we'll be leaving for the church service, that's Word of Faith Temple. Ndiye panopa nthawi ina iliyonse ndithu imene mukuonera muzithunzimo tikhale tikunyamuka ku nyumba ino. Nthawi ina iliyonse ndithu tikhale tikunyamuka nyumba ino momwe takhala tikufotokozera muja kunena kuti Brian Banda amagwira ntchito ndithu ndi anthu osiyanasiyana akuluakulu amene padakali pano tikamakamba nkhani zofalitsa mawu si anyamatanso yayi. Padakali pano ndi anthu omwe ali ndi maudindo akuluakulu mu media industry yathu yakuno ku Malawi. Mmodzi mwa anthu amene mibado ino ife achinyamata amene tikufika pano tikumayang'ananso kwambiri timayang'ana kwambiri ngati adindo athu ndi Gregory Gondwe amenewa ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nyumba yofalitsa nkhani kudzera pa internet imene amatchula kuti Platform for Investigative Journalism imene ndi PIJ. Pepani Agondwe ndikudziwa kuti Banda ndi munthu amene mwagwira naye ndithu ntchito, munagwira naye ntchito magawo osiyanasiyana otumikira Malawi ku nkhani za utola nkhani. Imfa ya Banda ndikuti pakana pano mitu yathu sikugwira bwinobwino feri kupatula kugwirako ndi Banda mu zigawo zosiyanasiyana koma iwo anagwiranso nawo ntchito limodzi ku Times komwe anali munthu ozitsitsa kwambiri. Magwiro awo antchito amakhala nthawi yakukufunsani anzawo kuti apa ndi mwina ndi interview ndi wakuti ndingamfunse mafunso otani pomwe munthu ukafika pomwe anafika Banda pati umakhala ngati umadziwa china chilichonse koma iwo analibe mtima amene umaoneka ngati
akuziwa zina zili zonse ndi chinthu chimodzi mwene mwina achinyamata amene akuphunzira ntchito ayina kuphunzirako kantima kozitsitsa pogwira ntchito imene timayigwirayo ndiye imfa yawo ndi imfa yoti yatikhuza kwambiri kutengera kuti ngati profession yathu ya kumalawi kuno ya utolankhani timadalira kwambiri. Timafuna mutsindike pamenepo ndithu kuti mbado wa uno atolankhani kuphatikizaponso ine chisomo tiphunzirepo chani pa abanda tikamakambanso nkhani za ndale amakhala ngati ndi munthu mmodzi amene samachita mantha ayayi akamakamba nkhani za ndale amafotokoza amene zinthu zilili kuti amalawi amvetsetse bwinobwino tiphunzirepo chani kwa abanda. Chimene tingaphunzirepo kwa abanda nchoti tikuyenera kuzindikira kuti utolankhani umene timaupangawo timatumikira anthu. Abanda ankadziwa kwambiri kuti utolankhani tutumikira anthu. Atsogoleri ambiri amene amakhala maudindomu timayikapo ndifano ndese akhala mabwana athu ndiye chimene chimakhala mmutu mwa abanda akamafunsa mafunso anthu amene ali adindo kuti amadziwa zoti inuyo ndinu amene mwalembedwa ntchito ndi anthu ndipo mukuyenera kulongosola ziwiri zitatu za zinthu zomwe amakupanga tiyeke zimene amene chuma chaboma chikuyendera ipi nkhani za ndale amene akuziyendesera chimenecho chinali chinthu chimodzi chimene abanda sankachiwalira. Komanso abanda anali ndi mdaliso omwe amatha kumatumikira anthu komanso kumadziwa kucheza ndi anthu mosiyanasiyana ndiye zimene zamaziphatikiza facha choziwana bwino ndi anthu amathanso kumafunsa bwino mafunso amene anali autolankhani. Pepani Agondwe pepani kulira kumene kwamenewo ndi Agrigor Gondwe mmodzi mwa olemba nkhani ndithu odziwika bwino mdziko mwathu muno timafotokoza paja kunena kuti abanda amatumikira amalawi munjira zosiyanasiyana kunkhani za ndale ndikukumbukiranso kuti posakhalisa pamene timapita ku chisankho chaka chathachi anali mmodzi mwa atolankhani amene amauza amalawi kuti akavote azuke mmawa akavote patakali pano ndi Charles Mchacha amene ndi regional governor wa chipani cholamula boma cha Democratic Progressive cha DPP. Pepani bwana Mchacha. Pepani kwambiri. Ma interview ambiri timatha mukuyankhula tikuona mukuyankhula ndi abanda munjira zosiyanasiyana mukwalira bwanji abanda padali pano. Blani timusowa kwambiri. Anali munthu wokonda dziko lake. Anali munthu amene amachita zinthu mokonda Malawi. Andi ndikane kuti dziko la Malawi laswa munthu amene anali wofunikira kwambiri kuchitukuko cha dziko lino la Malawi. Tikamakamba nkhani za ndale mwina nthawi zina mumakumana nawo mu program osiyanasiyana mukamva kuti mukachita program ndi a Brian Banda ku Times kapena ku Capital nthawi imeneyo pa ku radio mumaganiza kuti makakumana ndi munthu otani mwayiwo? Ndi munthu amene amabweresa chinthu kapena amakusegula maso kukuonesanso zinthu zina zimene weyo sumaziyembekezera chifukwa mutha kuona kuti pafupi kwina amene makiza ndi Brian Banda pokambirana makamaka zokhuzana ndi dziko kapena zinthu zimene zikuchitika mdziko anali munthu ujaona kuti amatha kumakuonesa kuti dziko likhoza kuyenda motero. Anditha kuzana lero kuti even if chipani makamaka kuboma uli chisoni chikulu kwambiri chifukwa cha imfa imeneyo chifukwa ndi imfa yosayembekezeka katika maluzanya matotere mdziko zinthu sizikhala bwino zimakhala kuti chifukwa cha dziko nso chikubwerera pansi. Pepani bwana Mchacha ameneyo ndi olemekezeka Mchacha Charles Mchacha amene ndi mkulu wa chipani cholamula boma cha DPP cha Democratic Progressive DPP kutifotokozeranso kuti iwo akhuzika kwambiri ndi Brian Banda amene ati siya amene ndikuthokozeni kwambiri komanso tikupepeseni kwambiri kuti ngati kuchipani mwatayanso munthu amene amalimbikisana za ufulu wawo komanso kuauza zimene zikuchitika mdziko. Zikomo kwambiri. Chipani ndifoda ndalo kwambiri. Pepani amenewo ndi Charles Mchacha amene takhala kufotokozera muja kuti ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cholamula boma cha Democratic Progressive DPP ndithu ndiye mmene pakadali pano chimene chikuchitika nchonena kuti tikunyamuka sopano kunyamuka kuno ku nyumba ya chisoni nyumba ya Amthunzi Funeral Services yomwe tikupita ndithu ku mwambo wa maliro umene ukachitikire kukachisi ya Word of Faith Temple kumeneku ndi ku Chilobwe. Our dear viewers and listeners
from wherever you're watching and listening to us. At this moment in time, we are living, for Word of Faith Temple Church in Chilogwe for another program. That's a church service that is expected to be held right there at Word of Faith Temple Church. This is the church that late Brian Banda was administering. He was a man of many hearts. He was a pastor for this church. So as part of remembering him, the church has organized an event to remember late Brian Banda. So as we are talking now, as you keep watching in the pictures, you are listening to us on MBC Radio 1. We are live makamaka ku nyumba imene ya chisoni ya mtunzi kuno ku Blantyre. Pena pali ponse nthawi ina iliyonse tikhale ifeso tikunyamuka chifukwa ndithu china chilichonse chokonzekera kuno chili ndithu chimake ndithu tanyamuka. Ulendo umenewu ndi wopita ku mthunzi makamaka wopita ku Word of Faith Temple ku church kumeneku komwe kukhale ndithu mwambo wa mpingo imene ndi okuza imene ya Brian Banda. Nde chakummawaku imene timayamba programu inoyi pacha tinakupasiraniso kwa nzanga Cosmas Charlie Cosmas ali nafe ndithu tili limodzi pa nthawi imene ino sitikusiyana ndithu tili limodzi mpaka mwambo wonse kuno titeke. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV